Suite à la séance au tribunal de Moka, un incident a éclaté cet après-midi. L'avocat Roshi Badin s'en est violemment pris à notre journaliste et notre caméraman. Il a copieusement insulté et humilié les deux employés qui n'étaient là que pour faire leur travail. Il les a expulsés de la cour du tribunal de Moka. Un des hommes qui accompagnait Roshi Badin a même bousculé notre caméraman. Quelques jours de cela, Roshi Badin avait déjà interpellé notre caméraman, mais l'avocat Rama Valayden était intervenu à temps pour demander de ne pas insulter des employés sur un site de travail. Voici un extrait de cet incident. Zordi nou ena pou poz enn misie enn kestion. Parski partou kot nou ale, zot filme nou, kouma nou desann dan loto, marse, ar kisannla nou koze, nou pe marse, nou pe rant dan lakour, enn misie filme nou. Aster mo pe demann ou, kifer ou filme nou partou, ou gagn instriksion pou fer sa? Reponn par wi, par non, antie Moris pe get ou la, misie MBC, kouma ou apele? Kouma ou apele? Lepep pey ou 150 roupi par mwa, pey ou lapey lafin di mwa, pou vinn fer kalite travay la isi ou? Ou travay pou NSS, ou travay pou misie Pravind Jugnauth? Aster mwa mo pe dir ou enn zafer. Okenn avoka Avengers la pa pou koz ditou, tan ki ou pa ras ou ale depi la. Dakor? Nou pou dibout la mem, ou leve ou ale, parski nou pa le ou. Ou konpran mwa? Ou konpran mwa? Zantiman mo pe dir ou sa. Mo donn ou fey de rout. Misie Rajkumar, nek rann mwa enn servis, al koz ek Anoj Ramsaran, dir li kouma ki nou pa interese et filme par la MBC. La MBC, c'est un instrument politique de monsieur Pravind Jugnauth. Li travay pou lakwizinn. Anoj Ramsaran, nou tou kone ki so rol ti ete laba e ki li pe fer zordi. E nou kone ki pe deroule dan MBC, e dimoun dan MBC mem pe vinn dir nou ki kalite soufrans zot pe soufer dan MBC avek sa rezim opresif ki ena la. Right? Nou, nou bann fighters pou laliberte, nou. Ou pe konpran? Laliberte d'expression, liberte mouvman, liberte drwa dimaz. Nou pa anvi ki misie Anoj Ramsaran, so MBC, vinn filme nou. Sa se nou drwa de ne pas accepter d'être filmé par la MBC. Aster deziem zafer, rann enn servis. Tou sa bann tipti, tipti dimoun mizer ki pa pe kapav zwenn de bout dan Moris la, rann sa 150 roupi la. Dan plas zot asize laba, zot pran sa kas la, zot fer travay Jugnauth. Jugnauth tir kas dan so bann kof, li ale, li al roul so prop Broadcasting Corporation. Dan plas ki li fer ou pran larzan lepep, pey ou direkter zeneral, pey tou dimoun, fer dimoun mizer, kouma dir, tir kas dan. E sa isi, dimoun la pa gete sa. Pe pran so kas. An act of swindling la. Get enn kou lepep ki pe dir, explik enn kou, misie. Me mo bizin, ou pey 150 roupi, mo pey 150 roupi, mwa. Wi. Me boug la pe vinn film li. Li bizin pas sa dan televizion. Wi. Li bizin pas sa dan televizion. Li film li, li pa pase parski so sef pou donn li lord pa pase. Nou pep ki pey sa. Manz karo zot pe fer. Indepandan? Ki indepandan? Devan parlman, MBC pa ti di, pa pas ditou. Zot kokin nou kas pou nanye, nou pey zot. Zot pa fer enn fout. Ler fer lamars osi, MBC pa pase, non? Bon, lamars, sa pa ena, zot manz zot. Zot tann latig nou, zot pase, pa bon. Madam la malad, pa pe kapav amenn li. Kouma fer madam sa amenn lor sivier, sa amenn lakour. Me madam la, sa amenn parey. Kifer zot pa amenn sa? Gouvernman, gouvernman pa sa. E nou, sa ABC, tou mo sa, asize bez kas. Me nou, direkter pa dir asize bez kas nou. Asosiasion bez kas se gouvernman. Nou ala pa asize bez kas, asosiasion bez kas se gouvernman, pa vinn ak la. Mwa, mo dir kare, kare. Asize bez kas dormi, hein? Wi, zot, wi. Zot voler, zot kokin tou nou kas. Ale, mersi boukou, misie. Et suite à ce comportement de Roshi Badin, le board de la MBC et tous les employés de la rédaction ont unanimement déploré cette façon de faire où l'avocat Badin a humilié des travailleurs. Et dans un communiqué cet après-midi, la Mauritius Broadcasting Corporation Staff Association condamne sévèrement l'incident qui s'est passé à Moka, où un caméraman et un journaliste de la station nationale se sont fait malmener. Ou kapav dir nou kifer ou finn expilse MBC? Nou kone ki kalite masinri propagandis ki la MBC inn vini. Nou trouv la MBC fer sa, zot pe amenn enn rol infek. Tan ki la MBC pou rod manipil lopinion piblik dan so faver e dan faver gouvernman. Li pa donn linformasion exak de seki se pase. Li vini, li dezinform lepiblik. Li servi sa pou le parti ki li pe servi, setadir le gouvernman. Sa, se pa le rol de la MBC. Les mo dir ou enn kiksoz. Mo pa krwar okenn parti kapav ena le respe de la demokrasi plis ki le MSM. Mo pa krwar. Much, much, much later. Ou kone, premie zafer ki mo ti anvi dir, se ki a okenn moman, mo pena nanye de personel kont le zournalis ki ti la, mo tann dir, li apel Misie Rajkumar. E fransman dir ou, li pe fer so travay, li, li pena okenn decision making ability an term ki vinn fer isi, ki pa vinn fer isi. Me mo pa ti pe adres mwa a li, okontrer, mo ti pe adres mwa plis a kameramenn ki ti la la. Parski le zournalis, li vini dernie ler, li. Li pa ti mem la diran lazourne ou lezour presedan. Me le kameramenn ki kontigne filme nou dan enn fason, get sa, mo pou dir ou fran, tou sa zournalis la pe travay, zot tou zot pe travay. Komie kou kan nou sorti depi dan lakour, bann zournalis vinn dir nou kouma ou kapav explik nou sa, donn enn ti presizion lor la, ouswa sa pwin legal la, ki ve dir sa. Me sa kou nou pe koz ar bann zournalis, nou pe ede dan lamezir di posib. Kan nou pe dibout la deor isi, ouswa la kot nou ete la, ou mem Alkis, komie fwa ou'nn vinn la, ou'nn vinn koz ar mwa, Naren parey, Kevis, tou, Jason, zot tou. Right? Me anmemtan ki zot pe koz ar mwa, ou trouv kamera MBC pe brak lor nou, ou mem ou'nn fer lexperyans. E pe filme mwa koz ek tel zournalis, tel zournalis. Apre zot pe gard sa bann zimaz la. Me ki zot pou fer ek sa bann zimaz la? Ki ou pe fer filme mwa koz ek enn lot zournalis? Inn arive kot mo pe koz ar lezot avoka. Zot vini, zot met kamera la divan ou, zot filme ou. Mo pe koz avek le reprezantan di biro di DPP. La, isi la. Zot vini, zot vinn filme. Ena bann dimoun ki vini, ki vinn zwenn nou, bann dimoun dan nimero 8. Ena vinn dir mwa, ou kone, mwa, mo ti dan MSM, aster mo nepli anvi mars ar sa kalite pouritir la, nou anvi vinn donn koudme Reform Party. Me mo pe koz ar dimoun la. Aster li pe vini, li pe filme dimoun la, divan mwa. Mo garson pe sorti la, kot peron laba, pe marse pe al kot twalet. Zot swiv li, zot pe filme li pou rant dan twalet. Me ou bizin konpran lasitiasion ki'nn araz, dan fason ki'nn araz. Mo pena nanye kont enn dimoun ki pe fer so travay. Ou pa kapav vinn dir mwa ki mwa, mo pe koz ek enn zournalis dan enn fason ki, koumadir, mo pe atribie laresponsabilite a li. Laresponsabilite, se a Anuj Ramsaran, ki direkter zeneral de la MBC. Aster, yer swar, boukou zournalis MBC ki kamarad ar mwa inn telefonn mwa. E zot dir mwa enn zafer, zot dir mwa enn zafer, li kouma enn joke, me mo dir li laverite. Li dir mwa, to kone, si sa piti la pa ti fer so travay la, li retourn dan biro laba, be direkter zeneral la ti pou trap so telefonn, ti pou kraze. Parey kouma inn arive, ou'nn get video avan. Li pous dimoun, li bat dimoun tou. Ena video sa. Yer mo'nn met sa lor mo paz Facebook. Li dir mwa sa kalite la nou pe sibir dan MBC. Zot pa pe fer reporting, zot. Nanye pa pas lor MBC. Sel zafer ti pas lor MBC, kan enn zafer, koumadir, demal, ki zot vinn raporte, zot vinn raport seki zot fer yer. E zis pou rod demontre ki Roshi Bhadain enn dimoun ki swadizan pa pe koz bien ek travayer. Me li pa vre ditou. Ou get reportaz ki'nn pase lor, enn dimoun inn ale, pa kone kisannla, inn met ledwa dan so kamera bien avan. Nou, nou pa la, nou dan lakour. Li vinn dir ou sa zom Roshi Bhadain sa. Me kouma kapav vinn zom Roshi Bhadain? Ou kapav explik mwa sa, Alkis, ou trouv kikenn vinn ar mwa dan mo loto, ou gete kisannla vini toulezour. Me ou pe pas sa lor televizion nasional pou al kre enn move limaz pou mwa. Kifer? Parski mo pe travay kado pou sanz enn sistem dan mo pei, avek tou sa bann avoka Avengers la. Kifer? Akoz sa ki MBC pe fer. Me nou tou nou kone ki zot vinn enn zouti politik e zot pe itilize politikman.